Nyob zoo tsoom phooj tsoom ywg na, hnub no kuv yuav coj nej txhua tus cov uas nyiam qeej na, kuv yuav coj nej mus saib cov uas hais cov kwv ua qeej na, lawv muaj plaub tsib leeg thiab. Lawv coj nej mus paub tso thiab yog nej nyiam lawv cov qeej no los nej ho hu xov tooj rau lawv na. Kuv coj nej mus saib. Tom no na, lawv tab tom rua qeej nyob tom no na. Nyob zoo na, nyob zoo txhua tus. Koj npe hu cas na yog? Tus no na tus xib fwb na, tus xib fwb qhia na, tus xib fwb uas ua, ua qeej ces ua no na. Tsis muaj cav ces suav tes kaw no xwb na. Nej cov yuav nej ho pab hlub thiab lawm. Ua nyuaj npaum no na, tsuav qhov twg muaj na. Yog qhia koj tus npawb xov tooj rau no, yog muaj leej twg nyiam no. Li ntawd na, tiag nws tsis nco lawm. Nws tus fev ces hu ua Qeej Moob Nplog no na. Puas yog na? Tus fev ces Qeej Moob Nplog no na, yog tus xav tau nws cov qeej no los ho xov tooj tuaj na. Nyob zoo, koj npe hu cas? Nyob chaw nyob qhov twg? Nyob no yog nyob Vias Xais, xeev Huam Phas na. Zoo siab. Npab Loom Kub na. Thov koj tus lej xov tooj thiab tus fev rau hauv no, rau leej twg xav tau no los hu xov tooj tuaj rau koj na. Tus fev yog hu ua Qeej Yob Txab no na. Ib txhia nej pom tab ib txhia na, hais rau cov uas tsis tau pom na. Npawb xov tooj no ces 03092772897 na. Yog leej twg xav tau nws cov qeej no hu raws li ntawd na, hu raws li ntawd nws tus npawb tuaj na. Tab tom hlais nplawm qeej na. Nyob zoo, koj npe hu cas? Nyob zoo, kuv npe hu Huab Zaj, Huab Zaj Txab. Koj thov koj tus npawb xov tooj thiab Facebook tso rau hauv no, yog leej twg xav tau koj cov qeej no hu tuaj rau koj. Laib mas kuv tus lej xov tooj yog kuv nco tsis tau zoo tab tus fev hu ua Yaj Txab no. Hais rau cov phooj cov ywg sawv daws na, tam sim no tseem tab tom tshuab qeej ces muab tsis tau sawv daws cov qeej coj los tshuab na. Yog twg xav tau no los ho hu xov tooj raws li ntawd thiab mus tshawb hauv nws tus fev na, nws yeej tso ntau hauv na. Ua tsaug ntau na. Nyob zoo, tseem tab tom tsua taub los? Koj npe hu cas na? Zoo zoo. Pom pom nej ua qeej thiab ces koj muab koj tus lej xov tooj rau hauv no saib leej twg ho nyiam raug koj cov qeej no los thiab koj tus fev rau no, leej twg xav tau no ho hu tuaj rau koj. Kuv tus lej xov tooj ces 02094404613 na. Tus Facebook ces yog Qeej Hmoob Nruas Hawj no yom. Ces kwv tij phooj ywg sawv daws leej twg xav laij no los hu tuaj tau na. Ntawd na, ua tsaug ntau na. Yog leej twg cov phooj cov ywg leej twg ho nyiam raug nws cov qeej no los ho hu ncaj nraim mus rau nws tus fev thiab nws tus npawb xov tooj na. Ua tsaug ntau. Nyob zoo, tseem tab tom tsuam qab ntiv los? Koj npe hu cas? Kuv npe hu Faj no, kuv yog xeem Txab, nyob rau Xais no na. Zoo siab ntau. Pom pom nej ua qeej, muab koj tus lej xov tooj thiab Facebook tso rau hauv no, yog tias leej twg xav tau ho nyiam raug koj cov qeej no los ho muaj cov phooj cov ywg lawm ho hu xov tooj tuaj rau koj. Tus Facebook ces hu ua Faj Tsab no mas, Qeej Faj Tsab no. Ces tus lej xov tooj ces yog 03094581887. Ces toob kas los ho hu tuaj sib tham, sib tham yuav tsab luaj li cas npaj ua tau kawg na, hnub ua no na. Ua tsaug ntau, ua tsaug ntau, hais rau cov phooj cov ywg sawv daws, leej twg ho nyiam raug uas cov kwv tij no txhua leej txhua tus los nej ho hu xov tooj tuaj ne, tab tom tshuam qab ntxiv na, cov ntxiv no na tab tom yuav dhau. Cov no ces yeej coob coob leej ua na, coob leej ua li, coob coob leej ua heev, tiam sis mas nyias ua nyias na. Tom no tab tom hau ntxiv thiab na, ntawm no tab tom hau ntxiv, muab cov ntxiv loj no na tab tom hau. Nyob zoo, koj npe hu cas thiab? Tab tom dhos qeej na. Koj pom pom koj qeej thiab koj pab qhia koj tus lej xov tooj thiab tus fev rau hauv no, yog tias muaj cov phooj cov ywg leej twg ho xav tau no los ho xov tooj tuaj rau koj. Tau kawg, kuv tus xov tooj ces tus hu tus kab ntxaub los lawm, tus 03089515949. Kuv tus fev kuv sau hais tias Qeej Hmoob Vias Xais Tsab no mas, ces tus twg nyiam toob kas no los li ntawd los tau mas. Ua tsaug ntau na, hais rau cov phooj cov ywg sawv daws na, yog tias ho nyiam raug cov qeej no los nej ho xav tau tus tswv uas npe hu li cas nej hu ncaj nraim mus rau lawv na, hu ncaj nraim mus rau lawv tus fev thiab nej mus tshawb hauv lawv tus fev na, lawv tso ntau heev na. Cov qeej no ces tseem tab tom ua ces kuv coj nej los xam phaj ib qho me me no xwb na, ua tsaug ntau. Tab tom ua coob heev na ntawm no na. Hais rau cov phooj cov ywg nej sawv daws cov uas nyiam qeej, yog tias leej twg ho xav tau no los ho hu xov tooj raws ncaj nraim raws li uas kuv nug lawm lawv qhia na, es sawv daws hu ncaj nraim rau lawv nrog lawv sib tham. Yog tias lawv tsis muaj los lawv mam li npaj rua na. Rau cov phooj cov ywg sawv daws, ua tsaug ntau rau cov phooj cov ywg uas nej ho pab saib, ho pab caum. Thov kom sawv daws muaj dag muaj zog na, sib ntsib dua.